Sangaran ka nama, patinaki, pati ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Kristo, ang kagurang ta, pagkamot ka Diyos, asin pagkasumaro ka ni Espiritu Santo, mapa sa dugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na agang mga tugang. Asin welcome po sa harong ni Ina. Special na greetings kay Sister Annabel. Mga tugang sa mga membro kang Ministry of Lectors and Commentators kan San Antonio Parish, sa mga taga-buhi, asin iba pang grupo na yao digdi, maugmapot ka mo na makairibanan, especially sa loob kang misang ini. Nagdigdi kita para magdalaw kina, may mga daradarang pangajion, kamautan. Ipabot niya ang gubos na ini sa tuyang kagurangnan, sa paagi kang intercesyon kay sa iyong mahal na ina, asin sa tuyang man ina, Nuestra Señora de Salvacion. Asin ngunyan mga tugang para mas matabang kita makapaganda sa balal na selebrasyon ini, mauto kita ng kadikit na panahon, magsilensyo sa puso. Asin rumdamon niya ito sa tinaginibong kasalan, asin sa mapakumbabang puso, hagado niya ito pagpapatawad kang kagurangnan. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamuhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibasin, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa ido mga tugang, na kapimibi sa kaguranan ng Diyos. Maherak mala gusto Diyos na makakamuhan, asin pagkapatawan na sa tumakasalan, dalong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpili kay Santa Maria Virgen, ina kang paliligtas, nangungurog sa kapakambabaan sa kadukaan. Warasan na mamibi kami na kami nagsusunod kasi mga paaro, makautob din paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan. Uli kay Kristo, kagaroon niya mo sa imong aki, nakabang nabubuhay sa nagahadi kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw pa ang gabos. Enot na babasahon, pagbasa hali sa libro ni Ruth. Sinoy me igwanin sarong kadugo kan sa iyang agom na si Elimelech na angaran boss, mayaman na lalaki. Si Ruth na Moabeta nagsabi kay Noemi, tugutan mo akong magduman sa uma, asin magbunpon nin uhoy, sa hudyan kan sisayman na magpailing sako nin marhay na buot. Nagsimbag si Noemi, sige na, aki ko. Asin huminali si Ruth, nagduman siya sa uma, asin nagpunpon siya nin mga uhoy, sa hudyan kan mga paraani. Nangyari na an uma rugaring ni Boss, nagikan sa kapag-arakian ni Elimelech. Sinabihan ni Boss si Ruth, danguga ako, aki ko. Day ka na magduman sa ibang uma, day ka na maglihis digdi. Digdi ka sa kaibahan kan sa kong mga surugoon na babae. Hilingin mo an uma, naanihon ninda asin sunudon mo sinda.
Hulita ipinagbot ko sa mga barubata na dai ka pag-anuhon. Kung mapaha ka, pumaduman ka sa mga dulay, asin uminom ka kan tubig na hinarok kan mga barubata. Idinuko ni Ruth ang sa iyang nalawgon sa daga, asin nagtaram. Tadaw ta nagkaigwa ako nin palad sa samong mga mata. Tapagmidbidon mo ako, nasaro lamang na taga ibang banwa. Suminumbag si Bus. Inuusip sa ko at kabos na ginibo mo para sa imong panungangan na babae. Pakatapos na magadanan sa imong agom, asin na pagbaya mo sa imong ama, asin ina, patin sa daga na sa imong namundagan, tanapadigdi ka sa banwanan na daing mo midbid ka ito. Inagom ni Bos si Ruth. Kan magsaro sinda, ginibo nin kagurangnan na magidam siya asin mangaki nin sarong aking lalaki. Asin ang kababaihan nagsarabi kinoyme. Pag umawon lugod ang kagurangnan na dai nagpabaya sa mahalian kanin kapag arakian. Lugod, mabantog ang sa iyang ngaran sa Israel. An aki magiging para sa imo ranga asin sukod din sa imong pagkagurang. Hulitaan sa iyang ina, iyo ang sa imong manugang na namumuot sa imo. Ang sa iyang timbang, labi pa sa 7 aking lalaki. Kinuha ni Noemi ang aki, kinulkul niya, asin siya ang naging paraataman kayto. Ang mga kanatad na babae, tinawa na aki nin pangaran, kan maisihan nindang nagkaigwanin makuapo na lalaki si Noemi. Nginaranan ninda ang aki, Obed. Iini ang ama ni Jesse, na iyuman ang ama ni David. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sarmo responsorio ang simbag kag nga boss. Hilnga na mapalad ang tawo na natakot sa kagurangnan. Hil nga ang mapalad na tao na natatakot sa kagurangnan. Paladan ka na natatakot sa kagurangnan, na naglalakaw sa iyang mga dalan. Hulita makakan ka kanbunganin sa imong kapagalan. Paladan ka asin magkakamit ka nin karahayan. Hil nga ang tao na natatakot sa kagurangnan. An sa imong agom makakabaing sa kahoy na babunga, diyan sa laog din sa imong harong. An sa imong mga aki makakaarog sa mga tinanom na olibo, sa palibot din sa imong lamesa. Hil nga ang palad ng tao na natatakot sa kagurangnan. Paladan ang tawo na natakot sa kagurangnan. Bindisyonan kalugod din kagurangnan, hali sa Sion. Mahiling mulugod ang karahayan nin Jerusalem, sa gabos na aldaw nin sa imong pagkabuhay. Hil nga ang ngaran ng tao na natatakot sa kagurangnan. Matindo po ang gabos sa pagrukiyaw. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kag ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangan. Si Jesus nagsabi sa mga tao asin sa iyang mga disipulos, ang mga eskriba asin pariseyo, iyo ang kasalid ni Moises sa pagtukdo. Kaya gibunin do, asin utubon ang gabos na sa indang sinasabi. Sa Indo, alaga nido pag-arugon, ang sa indang mga gibo. Huliti ba man ang sa indang sinasabi,
iba man ang sindang ginigibo. Minabugkos ni magabat na darahon as ni kinakarga sa abaga ning iba. Alagad sinda da ay minagamit ng gigisman lamang sa pag-alsa kaiyan. Gabos ginigibo nga isa ng mahiling kan mga tao. Pinapalakbang ang mga laso sa angog, asin pinapalaba ang mga laylay kan sa idang alikboy. Ikinakagumuninda ang mga enot na tukawan sa bangkete, asin ang mga enot na tukawan sa mga sinagoga. Buot nindang pagtawan ng galang sa mga tinampo, asin pag-apodon na rabi o paratukdo. Alagad kamo, di ka magpaapod na paratukdo, kulita saro sa naasarong sa indong paratukdo, asin kamo gabos magturugang. Di man kamo magpaapod kisay man na ama, digdi sa daga, kulita saro sa nasa indong ama, ang nasa langit. Siring man, di ka magpaapod na kagurangnan, kulita saro sa nasa indong kagurangnan, ang Kristo, ang pinakadakula sa indo. Ang pinakadakula sa indo, maglingkod sa indo. Ang nagpapalangkaw, ibababa. Ang nagpapakumbaba, ilalangkaw. Mga tugang marina-bareta ka sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Viva la Virgen! Viva! Viva mahal na ina! Viva Nuestra Señora de Salvacion! Para pakatapuan sa tuyang mahal na ina. Magayon po, nasa giraray bilang mga aki nina, nagtitiripong kita sa pagsimba, sa pag-umaw sa satuyang kagurangnan na sa iyang aki. I believe, harali pa sa ibang mga lugar kamo, ang iba may mga grupo, ang iba individual na nagdigdi sa simbahan sa rong ni ina. Lugod din sa tuyang mga daradarang intensyones, sa tuyang mga pangaji, sa tuyang makamtan. Anyway, mga tugang, igwaning sarong padi, na tigranihan ng sarong lalaki na iba ang sekta. Sabi niya, Father, ngaya nga, taka mo nagpapaapod na Father. Sabi bagang ngaya sa gospel, inang gospel na ni, dahil kung magpaapod na ama, tasaro man sa ng ama, so nasa langit. Sabi kang padi, may kasugpon pa man bagang ngaya ito. Sabi kang gospel, di kayo magpaapod na teacher, tasaro siya ng paratokdo. Ano nga yung apod mo sa naging teacher mo sa eskwelahan? Sabi kang lalaki, teacher. Si papa mo ngaya, anong apod mo? Ama, father. Mga tugang, permanente gagamit kang ibang sekta para tulig saon ang mga padi for being called a father. Of course, bako man father na siring kang pag-apod sa biological father, but as a spiritual father. Minsan literal na maray ang interpretasyon kang iba niya tong tugang, kaya minsan nalilibong kita, ano ba ang punto kang kagurangnan sa mga sinasabi niya sa Ebanghelyo? Klaro po maray, ang punto kang kagurangnan, iyo ang pagpapakumbaba as in pag-iwas no, sa paglalangkaw kang sa diri. Ang mga titulong ini bako man maraot, dipisil man apodon mo si papa mo na, Brad, Noy. Tandaan ka sa tuyang pagrespeto, pagmidbid, bilang aki. Garo, asiwa man na apodon mo so teacher mo, first name sana, na first name basis. Pero ano ba talaga sinasabi kang kagurangnan? Klaradong maray. Sabi digdi, ang mga Fariseo asin mga skriba, mga kasalida ni Moises sa pagtukdo. Mga nagsurunod sinda kay Moises. Sinda nagpapadagos kang pagtutukdo ni Moises. Kaya klarado ang instruction ni Jesus. Gibuunin do, asin natubon ang gabos ng silang sinasabi. Ngata, kasi tama silang tigtutukdo. Tama silang sinasabi. Pero ang sabi ninda, o sabi ni Jesus, pero din pag-arugon ang sa indang gibo. Ano magibo? Kasi, bilang mga religious leaders during the time of Jesus, they are supposed to be the role models
para sa mga ordinaryong paratubod. Tigiling sinda, nahalangkaw, tigre-respeto sinda, and yet sabi kan sa tuyang kagurangnan, iba ang sedang sinasabi, iba man ang sindang ginigibo. Minsan ang iba ta mga tugang na maluya ang pagtubod, na naiskandalo sa mga lideres kang simbahan, mataram kita, ay, dahil ako masimba, taday ko gusto supadi. Tunay mananggad, dakol na padi na minsan nakaka-iskandalo sa satuya. Bako pa kami perfecto in the way na mayo man yung perfectong tao. Pero dito pagsayang ng pagkakataon, na di kita makapagsimba, di makapagdangog sa sermon, sa babasahon, simply because we do not like the priest. Minsan kaya nagigita man yung excuse. Ay dahil na kung masimba dyan, in fact kasi, habang mo magsimba, tawga ka magsimba. Kung di ka komportable sa padi, baka pwede ka muna, pag makulog pa, sa ibang simbahan. Pero magsimba. Pero dahil mo paghayaan na, taga dyan ka sa parokya, permi ka niya o sa balyong parokya. Simply because you do not like the priest. You pray for that priest. Kaulayin mong padi. Pero sabi digdi, mas kiday mo gusto ang sa indang ginigibo, but sabihin, susalang gibo. Magdangguman geraray, tapos sinang tinutukdo, so katakduan ni Kristo. Pero of course, kung sa laang tinataram kang padi, bako na susog sa tukdoang kasimbahan, siyempre, you do not have to follow. Dapat tatauman kita mag-analyze. Ano ba talaga ang tigtutok na kasimbahan? Ano mas person na tigtataram kang palit na sa iman sana? But never, never run away from the church simply because you do not like the priest or sa mga tao naglilingkod sa simbahan. Kasi tunay mananggad, may mga tugang man kita na napapariyo sa simbahan dahil sa mga naglilingkod man sa simbahan. Mga matarayon, sister. Ha? Minsan nakipag-iwal. So mga organisasyon sa simbahan, nag-iriwalan. Nagkikirismisan. Kaya sa ordinaryong para simbahan na nakakaaram ka nangyayari sa mga taga-close simbahan na iskandalo, naridisnganar. Kung gusto po nindo kang latest na chismis sa simbahan, ngayon, ayan. Pero nga, maski nangyayari yan, do not be discouraged. Magpasiri mangyayari sa simbahan. We come to the church not for the priest, not for the servers of the church, kundi para sa satuyang kagurangnan. Sa Ebanghelyo, bako sa titulo ang problema, kundi sa pride na kariba kan titulo. People would like to be called teacher because they think that they're better than the students. Of course, may ranggo. Ang nagtutok na iba man sa tigtutukduan. But minsan, minalog sa payo sa titulo. Na minsan dahil ta edukado ka, dahil ta may aram ka, pagiling mo sa tugang kuminsan, hibaba sa diyot. Dahil man na problema, na po doon na, father, na ama. Alangan ang po doon mong ina sa ama. May paggalang pag-apunta sa mga ama. O kung sa mga padi, father, spiritual fathers. We have to respect. Pero man, so tiga-apod, no? While you enjoy the respect, do not be proud. Nagigibon mo man ang pagiging ama mo para mag-abuso, mag-take advantage sa mga dapat atamanon mo. Ang ibang padi, abo na magpabisa, dahil tayo minsan nasusupog dahil ta, garubaga, gurang na, nagbibisa pa. But I remember my mother, kasi nakukulugan siya, sabi niya, minsan makakulog sa buto, so padi, tigbisan mo, tigahali ang kamot mo, habo magpabisa. Sabi niya sa kuya, Nuno, apo niya sa kuya, Nuno,
Baka ununo sa punso, dahil tabunso po ako. No? Sa inyo, no, maski gurang pa nagbisa, pabisahon mo. Kasi ang tigagalang niya sa inyo, baka masu persona mo, kundi sa pagiging padi mo. And when you are being, no, tigbibisahan, it is because you are blessing. You have to bless. Ito nagbibisa, maski gurang iyan. Kaya sabi niya, pag binisang ka, pero dahil tagurang, magbisa ka man, bilang paggalang. No? Pwede kami, pero parantay kita. Sa mata kang Diyos, may kanya-kanya lang kitang obligasyon. Ibang padi, ibang para simba, ibang laiko, pero parantay kita sa digdidad. Sa mata kang Diyos. And bako lang na magalang kita sa mga nasa otoridad, even sa mga fellow ta. Experience ko bilang padi. Pag nakasibilyan ka, mag-greet ka, good morning, smilean mo, dahil ka lamang tinuhon. Minsan, murusutan ka pa. Like sa jeep, may kailan ka, ma-smile ka, minamurusot, ang daraga, feeling man gusto siya. Di ba pwede magtirinuhan, maski di mo kamidbid? Kasi kapwa. Pero pag nakasutana ka na, nababagong treatment na nakasutana ka. Dahil talang tigagalang sana ang estado kung tigagalang ta sa pagkatao. So be kind to everyone. Be respectful to everyone. E nagtagtataram digdi. Pero dapat man ka nasa otoridad, may titulo, di pagpalagon sa payo ang titulo. Sabi kang kagurang nan, urog maon man ngaya, nasa tinampo tigaapod, tigigrit. Urog maon na sa bangkete, perming nasa, no, presidential table. Sabi kan sa tuyang kagurang nan, ang nagpapalangkaw, ibinababa. As in, nagpapakumbaba, nilalangkaw. Ini masan ang bottom line. Ini masan ang punto kang Ebanghelyo. It's not wrong to call someone teacher, father, no? As long as na so tigaapod, no? Humble man giraray. Dahil ginagamit ang titulo to take advantage kang iba para magmata kang iba. As in, ini para sa tuya gabos. Kasi minsan babuot-buot kita, pero deep inside, proud man kita. Kaya baga may mga tawong gitiun, ang mga gitiun, proud iyan. Pag di na-mention sa pangaran, napasalamatan, pag di nag-greet, pag nasabatan, dahil taso nasabatan, may tig-iisip, di na napansin. Sa simbahan, dakulon ang gitiun. Nagdiyan ka sa simbahan para maglingkod, bako para pag umawon. Lesson nila sa tuya agabos, tagabos kita minsan hambugon. Let us be like Mary. No? Ilang ang digdidad niya. August 15, tig-assume siya sa langit. The other day, tig-koronahan siya. Reyna, kan langit as indaga. And yet, no, humble siya. Kita makakusa na dit na achievement. Dahil man marot sa pagpatarpulin. Pero minsan, hambugon, kaya nagpatarpulin. Minsan nakakulang na titulo, dapat permi kang nasa inutang kang tukawan. Dahil man marot magtukaw sa inutang ka. Pero it's the motivation, the intention. No? Mapagalong po paghambugon. No? Mas marisa ng mabuot, mas masara ang papakumbaba. Si Maria, hiniling asayang kapakumbabaan. Kaya inilang ako sa kan Diyos mismo, as in minibibid kang gabos na henerasyon. So hagado niya to sa biyaya, ang biyaya rather, sa kagurangnan, the true example of Mary, her mother, maging iwa kita na maging humble. Kariba po ako na maging humble man ako. As in lugod na, midbidon sa tuyang kapakumbabaan, kan sa tuyang kagurangnan. Amen.
Batidog pang gabos para sa pamibi ni Banwaan. Page 31. Mamibigit ang niya sa tuyang Diyos Ama, nagpili kay Beren Maria, pinakaurog sa mga babae gabos. Tan maging ina kan siyang namumuta na aki, as inan niya to gabos. Sa irarom kan sa iyong manto, kita tinatabangan bilang patrona ka sa tong diocese digdi sa probinsya ng Albay. Lugod sa pagkan sa iyong mga pamibi, madarang gabos sa pagkahirak ng Diyos. Ang sibag niya to sa labang pag-arang, kagurangnan, binusyon ni kami huli kay Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami, huli kay Beren Maria. Para sa banwaan ng Diyos, tanganing sa tabang asin pamibi ni Santa Maria, ina ni Jesus, maipamati lugod ninda ang presensya ni Jesus sa bilog na katawuhan, mamibi kita. Kagurangnan, binusyon ni kami huli kay Birhen Maria. Ipamibi taman ang satuyang mga kapadean, tanganing magdanay sinda sa saindang bukasyon bilang padi, asin mamatean ninda ang kaugmahan asin pagkamuot nagikan sa Diyos, mamibi kita. Kagurangnan, binusyon ni kami huli kay Birhen Maria. Para sa mga namamayo ng banwaan, tanganing sa tabang ni Birhen Maria, raynaning katuninungan, sa indang hinguwahon na magkaigwa ning danay na katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, binusyon ni kami huli kay Birhen Maria. Para sa samuyang nasyon na magkaigwalugod ning katanosan, trabaho para sa lambang saro, magkaigwa ning pantay na pagkakataon sa kayamanan, nagikan sa rekurso kang banwaan, siring man pagkasararo asin katuninungan, sa tahaw ka mga pagkakaiba ning ugali, pagtubod, paninindugan, asin apilyasyon sa politika, mamibi kita. Kagurangnan, binusyon ni kami huli kay Birhen Maria. Para sa gabos na naghihiyalang, urog ng gayo ang mga naulakitan kang COVID, makamtan lugod ninda ang karahayan ning hawak asin ranga sa saindang kasakitan, mamibi kita. Kagurangnan, hindi kami huli kay Birhen Maria. Sa tuyan may pabot sa kagurangnan ang sa tuyang mga pangaji, and a special way sa tuyang girumdumon ang mga tugang niya to na inatal sa kadubang buhay, ang sa tuyang mga kapamilya, nagkagaradana. Siring man ang mga gurang na maluyan na, asin siring man ang mga naghehelang. Ipagpangaji niya to mga kabataan sin makaakiang, napadagos yung dalugod na di mawara sa dala ng katanaw sa sing kabanalan. Ipagpangaji niya to ang gubos na pamilya, especially sa may pinag-aagihan sa edang buhay. Mamibi kita. Kagurangnan, binusyon ni kami ulit kay Birhen Maria. Mamumutan na tabang kayo makasaro kay Kristo sa pagkan sa ingan si Birhen Maria. Dangugod miya sa iyang tingugasin, arugod miya sa iyang mapadara, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Patuka po. Ako, Ama. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko, sa idong atang, makakumalugod ken Diyos amang makakamuhan. Ako ang malugod kang kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran,
para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, pakiakuin ni mga atang kasamong debosyon, asin warasan na kami nagrurundum kang gawin labi-labing pagkamot kang simong aki, mapapusog kang paro ni Santa Maria Virgen, sa pagkamot sa imo asin sa kapwa, huli kay Kristo, na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas minas sa Magpasalamat sa gurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigosin dapat matanos na nakakaligtas na magpay kami ng pagtubod sa imo na makangalas sa kasuwagan kang abos na santos as sinurog ng kayo sa pagramdam kin sa Santa Maria Virgen magpadakula kami kang ugay mo tamagagay niyang sa magayagay niyang pag-umaw. Tatotoo dara ko lang bagi ginibos sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak kanduungan mo ang sa imong surugoon sa iyong kapakumbabaan asin itinaumhuli sa iyang para ligtas ng tawo ang aki mong si Kristo sa mong kagurangnan. Kaya ako po ni mga angeles nagsasamba ka sa imong kamahalan, nagugma sa tubong mo sa good pa man, nag-aaral kami ni pagbuot mo ng makasanong sa inda, ang sa mga tingog, sa gugma ni magkairiba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ng mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Usanna, usanna, sa kaitaasan. Usanna, usanna, sa kaitaasan. Panayan yan minaligid, sa ngaran kan kagurangnan. Usanna, usanna, sa kaitaasan. Usanna, usanna, sa kaitaasan. Usanna, usanna, sa kaitaasan. Malud po. Kagurangnan, ikanagadang banal, burabo ng gabos na kabanalan, kinamangatang namimibi kami, pabanala kaambon kan sa imong espiritu, tayong para sa mo, maging hawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya suragaring nabuot, nagpabaya sagod sa pasyon, nagkwasin tinapasin pagpasalamat, binaak ini, asinter sa iyang mga disipulos nan sabi, Magako kamugaboses magkakang kay ni, tanan sa kuyang hawa, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi pagkuhan yung maningkal, sigarari pagpasalamat sa imo, itinusa sa iyang mga disipulos nan sabi, Magako kamugaboses maginom kay ni, tanang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipang, napabubuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibunindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubod, ang pagkagalan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinabahaya, sa na mahag dito. Kaya kami nagrurumdum ka sa iyong pagkagadansin pagkabuhay liwat, nagdudulas si mugurangnan, kining tinapay nin buhay sing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin kay kami nag-aar na kami nagpapakinabang,
kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagaranan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tayo malbos mo sa pagkamuot, kaya baka sa mong Santo Papa, si Leo, asing ka sa mong namumutan ni Bispo si Joel, asing kang gabos na klero. Siri mang girumdama sa iyong pagkaira ka sa mong mga tugang na nagturgi sa paglamkang pagkabuhi, liwat, asin ang gabos na magadan. Daan ako sinda silawanag yun sa imong lalawguan. Kaya kimi gabos na may bibi kami, tayo kaya ni Santa Maria, very na kang Diyos, kaya ni San Jose na sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, nagkato pa nakapagayagaya sa imo, magkano kung maging karaskan, buhay na rin kasagkoran, mag-umawasin, magpumorawis si mong siring man, uli sakit mong si Kristo. Uli sa iya sin kaibanya, asin sa saya, sa imo Diyos sa mang makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon, as pinadot kang Diyos no nakagalian, nanganghas kita magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, waras sa balon niya mo ang katinunungan. Tayong tabangan sim pagkahirak, maginday taling kasalan, as yung malita sa gabos na kapurisawan, manta kami nagahalat, kabugong paglaom, as yung pagdatong sa mong paraligtas na si Kristo. Ulit sa imuang kadean, asin ang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikinagsabi sa mga apostoles, katinunan minawalat ko sa Indo, ang sa kong katunan tinataw ko sa Indo. Hari pagilinga sa mong makasalan, kundi pagtubod kang sa imong simbahan. Asin ba pagkani ko na siya mapatunin sa magkaburo niyog, susug sa imong kabutan, ikan na nabubuhay sa nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Magpatanaruan kita kang katinungan ni Kristo. Pisbadi po. Peace be.
Uy, si Jesus ang kordero kan Dios. Uy, nagpapara ka mong kasalan kang kinaban. Palalim na po sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo, na ika magdagos sa kuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Mamibi kita, matidugbuan gubos. Kagurangnan, wara sa imong simbahan, na ang dalang kang ebanghelyo na pinakusog kang bagsikan ni sakramento, masikat na maglakaw sa gud na makabot sa mugmang pagkamit ng katinungan na mamuraway ng pinapakinabangan sa gud paman ni Virgen Maria sa imong mapakumbabang surugon, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Nostra, ilus tuos, misericordies oculos, ad nos converte, et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis vos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis sancta et genitrix, Obdignis officiamur promission nobis Christe. Orimus, omnipotens petene Deus, gloriosi Virginis Matres Maria corpus et animam, ut dignum preti habitaculum et pece mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, dat quis que memoratione laetamu, espia intercessione, a santibus males, et amporte perpetua liberemur, per iundum Christum Dominum nostrum. Mato ko po saglit. Sa ngaran po ni Father Joseph Salando, ang satuyang rektor asing kura paroko, kang parokyo asin shrine ni ina, kariba ang pastoral council asin siring man ang shrine ministry. Nagpapasalamat po kami sa sedong presensya sa agang ini, aldaw ning Sabado, aldaw na sa tuyang inoondra in a special way ang sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Gusto ko lang pong banggiton ang nagkaperang grupo. So bago may nagkarapot ako, dakol po ng tagabuhi. Ayan po sa mga tagabuhi. Harali pa. Salamat tabi sa idong presensya. Kamang nakaaging aldaw, dakol po ng mga tagabuhi ang hali po digdi. And hali po sa parokya ni San Antonio de Padua sa Tabaco City. Sa panginutan po kan sa idang kura paroko, si Father Ricky Bermas, ang sa kuya pong idolo. No? Si Ringman, si Sister Annabel, I heard na sa mga lectors and commentators, ang kariba po digdi. Welcome tabi sa Indo. Asin sa iba pang mga grupo na di ako aram, kaus ka mga ano. I would like to invite you na solidar kang grupo po nindo, magdigdi po sa opisina para ma-register ang sa indong grupo para at least arame kung pera ka mo sa inhali asin iba pa mga detalye, no? Magdigdi lang po sa opisina. And nagpapasalamat si kami po dahil padagos ko nagsusuporta na mas malalang mapagayon ang sa tuyang simbahan. So kung gusto po ng padagos na makatabang aside po sa share nindo sa kolekta, igwa po dyan sa opisina ng Alcansya, no? Galing sa Kuron, Gibo sa Tiwi, na pwede po indong darahon sa indong mangarong, pagtagabugtakan ka mga tadindong barya, asin sa pagbalik po nindo, no, daraw nindo regalo kina. Maski man dirit-diit, pag nagkakatiripon, no, minadakula po. Kaya if you notice,
At din sa mga big donors na nagtatao sa Satuya, ang salamat sa inda, no, mas lalo na napapagayon ng Satuyang simbahan. No? We're trying to make this place more comfortable, more welcoming sa Saindo. Kaya nga po naling po nito dyan, sampangan, so no, hagdanan, igwanan na yung pong rampa para sa mga no, nasa wheelchair, nga mas bako ang facility sa Sainda. Mas mahiwas na po ang hagdanan man, pasakat digdiki na. As in later on, and we pray na sana mangyari tulos na magikwete ng elevator para sa may mga edad-edad na, sa may mga rayuma, no, siring sa sakuya, no, sa mga nasa wheelchair, makasakat man kiina, no, na deta mapugulan, o deta sinda ma-restrict na day makakatina dahil sa sidang kamugtakan, no. So mga day po pamilyar sa lugar na ini, kung gusto po niyo magpasiring sa opisina niya, po digdi ang no, sa left side ko, ang office, sampang po ang souvenir shop. If you like to buy something na dadaron doon sa idong mga harong pasalubong sa idong pamilya, sa mga amigo, amiga. So mga gusto maging komportable, yan po ang comfort room duman sa right side ko. So yan lang po dyan, magduman lang po kamo. No? And siring man, I remember may parapol po sa mabot na December 31. If you like to share your participation, pwede po kamo magbakal for 100 pesos no, na raffle. No? Salamat tabi sa Gerare sa Idugabos sa naglilingkod sa misa. No? Diyos pabolos tabi sa silong karahayan. Mabindita po katadtaod, dahil lang po kamo magali sa tukawan. Dahil na po magsurusuan na kami po umara ni sa Saindo. Matindog po. Ang kagurang nan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Makidoko po kong mga payo sa paghagad ng benedisyon. Anamon da Virgin Maria, ang aking Diyos, nagtubos sa katawuhan, papagyamanon niya kamo kasi ang mga balaog. Amen. Amen. Inako nindo ang kagtaon ng buhay, uli kay Maria, magdanay kang magmasayang manumuto na pangataman. Amen. Amen. Napadigdikan mo sa pagugma sa kaldawan ni Maria, mapano ka mo kang ugma kang Espiritu, as iyong mabalag sa silong ero ka rin sa sagkod. Amen. Amen. As ibili sa malugod ka mo, as sa silong mga familia, kan Diyos na makakamhan, Anama, Aki, pati Espiritu Santo, Amen. lakaw ka mo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva la Virgen!